Автомобилистсемшӗн пӑрлак ҫул чӑн-чӑн нуша, анчах пӑр ҫинче автомобильпе ярӑнма юратакансем те пур иккен. Шӑпах вӗсем автомобиль спорчӗн Раҫҫей кубокӗн иккӗмӗш тапхӑрне пуҫтарӑнчӗҫ. Вӑл Шупашкарти кӳлемӗшре иртрӗ. Раҫҫей кубокӗ тӑватӑ тапхӑрпа ҫӗршыври тӗрлӗ регионта иртет. Атӑл ҫинчи трассӑна ултӑ регионтан килнӗ спортсменсем тӗрӗслерӗҫ. Вӗсем ҫӗршывӑрман хатӗрленнӗ тӗрлӗ тӗслӗ чемпионатра хутшӑнса укҫа-тенкине хӗрхенмесӗр машинисемпе ҫаврӑнса ӳкеҫ, тӑрса лараҫ тата каяҫ, финиша ҫитеҫ. Вӗсен тата тепӗр ӑмӑртӑва ҫак автомобильсемпе ирттерекен чемпионатсене хутшӑнса пӗрремӗш вырӑн йышӑнасшӑн пурте. Кунта Дакар, Париж килнӗ трассӑсенчен спортсменсем пур. Трасса ҫине тухас умӗн транспорта тӗплӗн хатӗрлемелле. Унсӑрӑн тупӑшу вӑхӑтӗнче ҫӗмӗрӗлсе кайма та, пурнӑҫшӑн хӑрушлӑх сиксе тухма та пултарать. Ҫавӑнпа та спортсменсем килте те, ӑмӑрту умӗн те машинӑна сӑнасах тӑраҫҫӗ пулин те, чӑваш каччи Андрей Васильев ҫак кӑлтӑкпа тупӑшу вӑхӑтӗнче тӗл пулчӗ. Вологда облаҫӗнче иртнӗ ӑмӑртура Андрей ылтӑн илнӗччӗ. Килти трасса ҫинче вӑл улттӑмӗш пулчӗ. Чӗмпӗр хулинчен килнӗ 17 ҫулти Егор Санин та куракансене чӑн-чӑн шоу парнелерӗ. Спортсменӑн хальлӗхе водитель пулнине ҫирӗплетекен удостоверени те ҫук-ха. Вӑл вара автомобиль спорчӗн Европа кубокне алӑра тытать. Ӑмӑртун тӑваттӑмӗш тапхӑрӗ те пуш уйӑхӗнче Шупашкарта Атӑл ҫинче иртӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Екатерина Абрамова, Олег Якимов.